¿Sabían que todos los gatos están hechos de 90% amor y 10% pelusa? ¿Dónde está el Ariel? Como muchos no saben, no todos los gatos blancos son albinos. Existen 3 tipos de genes que hacen que un gatito sea blanco. El gen C, que es el gen albino, y que hace por lo general que los gatos tengan sus ojitos rojos. El gen S hace que un gato blanco pueda tener manchas de otro color o que un gato de color tenga manchas blancas. Y estos pequeños gatitos que son completamente blancos tienen el gen W. Es un gen que enmascara cualquier otro color. Dice el mito que estos gatitos tienen un color. Por ejemplo, este puede haber sido negro, o amarillo, o azul. Pero su gen W lo tapa y hace que todo sea blanco. Los gatitos blancos son propensos a ser sordos de nacimiento. Sobre todo estos, que son completamente blancos y tienen el gen W. Y también tiene que ver con el color de sus ojos, de sus pequeños hojaldres. Por lo general, los ojos de color azul significa que estos gatitos son sordos. Y del lado que tienen el color azul de su ojo, es del lado de la oreja en la que no pueden oír. Si un gatito tiene los 2 hojaldres azules, como esta preciosura, significa que sus 2 orejas están sordas. Y por eso lo amamos más. Los gatos blancos son los únicos gatos que pueden tener cualquier tipo de color de ojos. Amarillos, azules, verdes, no sé qué otros colores de ojos hay. Son hermosos. He oído por ahí que los gatitos blancos no son albinos, sino son leucísticos, que es distinto al albinismo. Por ejemplo, los gatos albinos son muy sensibles al sol. En cambio, los animales leucísticos no lo son, porque su piel es más gruesa y aunque son blancos, no tienen una sensibilidad extra al sol que cualquier otro animal de cualquier color. No sé si eso tenga que ver con el gen W. Buen pollo, pollito rico, pollito bueno. Hoy día limpiamos toda la casita y esta es nuestra rica recompensa, señores. Un delicioso pollo asado. Pancita, pancita.